Tinor na kasi nangman kok sai khna nai abang kha sinia borong no bkha te cherai borong na mobile tar di jibon phan tar di hingka angkai nang thangjak nai no borok thangna start khainai no kaham kam khai kang angkai jotona prothom chala khayo no ha da fiaba akaham khaiman lama no keo ngusna mele nei krai ba suba nai phaino krai among ka sangsa ne niyam daityo ba responsibility man kaisa belena wana ma singcha amono am belena wana singcha man tham ni hemale je abona palan khaina je responsibility na nai bo sob soino bo sob soino dosingo je kono samungo bono hamya manjago hamya sajago hinjago kotuk jago fiaba je as responsibility no naya kharai tongnai aboro hongkai sob samai no kotor falto gyan alabri thangnai amano kubi kok